ທາງພະແມ່ຕ້ອງ ພະແມ່ຕ້ອງ ຢືນແຕ່ຕົວລະເທົ່າ ເອົາຂະຫຍັບມາໜ້ອຍໜ້ອຍ ເອົາໝາກໄວ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕັ້ງໃຫ້ໂກ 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 ຊຶ່ງຕົວເອງຢືນຕົວຫຼັງ ຢືນຕົງກາງ ເອົາຈິດ ເອົາຈິດ ປະນົມມື ປະນົມມື ຢືນຕົວຕົງ ຢືນຕົວຕົງ ຂະຫຍັບໄປຫຼັງ ຢືນຕົວຂວາ ณ ขณะนี้กำลังทำพิธีบวชพระภิกษุในพิธีการพุทธศาสนา ณ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ Suṇātu me bhante saṅgho, atibhāvo āyasmato kañcanavaṇṇassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ atibhāvaṃ anusāseyyaṃ. Suṇasi atibhāva, ayante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ saṅghamajjhe pucchante, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ atthīti vattabbaṃ, mā kho vitthāsi, mā kho maṃ kuvahosi, evantaṃ pucchissanti, santi te evarūpā ābādhā? Vuṭṭhaṃ khaṇḍo kilāso soso appamāro manussosi purisosi bhujissosi analosi nasi rājabhaṭo anuññātosi mātāpitūhi paripuṇṇavīsativassosi paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Dinnā